Ayun guys. Guys. Shoutout sa taga Isabela. Wait lang! I-record yan o, record yan o. Ayun guys, natumba yung mga halaman. Kaya tingnan natin kasi ayun guys. Kawawa naman yung taga dito. Nagsarado yung pinto guys. Guys, malakas talaga yung ulan, yung hangin. Ayun na naman yung hangin. Tingnan nyo doon sa isang bahay guys, doon. Diyan sa tinuturo ko, lumalakas lang yan pag humahangin. Lumulobo yan, tingnan nyo. Tignan nyo lang yan guys. Kami ka guys. Putol tayo ng kuko guys. Ano ba? Guys. Hey! OA. OA ng daddy ko guys. OA. Aray. Putol tayo I kuko want to guys. sugar. Putol tayo kuko guys. Pangit ng daddy ko. Pangit. I want to sugar. Ang lakas ng hangin. First love. Kinikilig ako pag-asama. Pumunta pa lang Bini. I want you sugar. You're sweet, kala, oh. Wala nang ulang.